Saesneg. Saesneg? Saesneg? Ie. Cymraeg, cos dyna fe mae pob arall yn yr ardal dwi'n byw yn defnyddio. Cymraeg, cos hwnna di iaith cyntaf fi. Cymraeg, achos hwnna di ffordd dwi'n cyfathrebu o pawb, cos da ni'n dod Gaernarfon am pawb yn siarad Cymraeg. Weithiau fi'n defnyddio'r Gymraeg i falle cyfarthrebu gyda ffrindiau, ond fel yr arfer Saesneg yw'r iaith, gan bod falle Instagram, Snapchat, TikTok a phethau yn annog y defnydd o Saesneg. Yn ymwedig efo fel ffrindiau ysgol bys fi'n defnyddio'r iaith Gymraeg, ond o fel ffrindiau tu hwnt i'r ysgol sydd falle ddim mewn ysgolion Cymraeg, bys ni'n wrth gwrs defnyddio'r iaith Saesneg. Os dwi siarad gyda ffrindiau ysgol, felly dwi'n defnyddio Cymraeg, cos dyna beth ni'n siarad. Ond mae yna rhai pethau dwi'n defnyddio Saesneg gyda. Mae'n dibynnu ar gyda pwy dwi'n cyfathrebu dwi'n meddwl. Dwi'n siarad mwy yn Saesneg ar cyfryngau cymdeithasol, ond am dy ti, really. Mae o'n gog. Fi hefyd yn meddwl pe bai Instagram, TikTok a Snapchat yn dod allan â fel language setting fel y Gymraeg, fel dyn ni'n cael ar fel Teams a Outlook a pethau ysgol, pe bai nhw'n dod allan ar meddalwedd newydd yma, efallai bydd e'n hybu ni ddefnyddio'r Gymraeg yn fwy. Ie, a hefyd fel cyfrif, fel y cyfrif Hansh, fi'n defnyddio hwnna'n, gwylio hwnna'n aml, oherwydd mae'n cyfle i cael fel adloniant trwy'r Cymraeg. Ond ie, mwy o gwefannau a cyfrifau fel hwnna, fi'n meddwl. Mwyaf o'r pethau sy'n apelio at pobl oedran fi yn yr gwlad yma yn gyfrwng y Saesneg, a byddai'n hoffi gweld stwff yn cael ei troi mewn i'r Cymraeg, yn enwedig yn Cymru, a bydd hwnna'n galluogi i fi ddefnyddio Cymraeg mwy o'r cyfryngau.